Geupeugah, "Nam droe ureuëng soe, ya Rasulullah?" Peugah teuk, "Al-umara'u min ba'di bijuri." Artinya, raja-raja sesudahku dengan pasék. Ya. Yang pertama, salah saboh nam peukara tamong neuraka dengan nam peukara nyan, roh gohlom geuhisab awai keu nyan tamong neuraka. Yang pertama, raja zalim. Sidroe raja awai tamong neuraka roh gohlom hisab deungon seubab pasék geuh nyan. Raja hana adi. Baik hana adi ngon agama, hana adi ngon rakyat. Ngon agama geuh nyan geumeudosa. Ya? Geumeudosa keudroe geuh. Geumeumain judi, geumeumain nyoe, geumeumain jih keudroe geuh. Geubloe buntut. Hana geuseumayang, geupakée lé puntông. Nyan beurati raja teuseubut Wal Arabu bil asabiyati. Nyang keudua, ureuëng Arab deungon seubab keuturonan. Ureuëng Arab. Nyan geuh nyan gadôh pujoe-pujoe droe geuh keuturonan Arab. Bayang hana? Nyan awai tamong neuraka geuh nyan ilée, bak geuandal-andal droe geuh keuturonan nyang gét. Meuteuoh geuh nyan geuparak-arak droe geuh, tapi geuh nyan teukabô, han geutem ibadat. Pulan-pulen ubena geuh nyan ibadat han geutem, peurintah Allah han geupeubuet, lé nyan ata nyang geutam lé Allah hana geuindahkan. Nyan awai geuh nyan tamong neuraka ngon ureuëng laén, gohlom geuhisab tamong. Mam nyang geupeugah lam tafsir laén keu meucéh ureuëng Arab. Arti jih ureuëng andal-andal droe ngon keuturonan nyang gét. Walau ka ureuëng Arab deh. Ya. Seubut Arab nyoe khusus. Ya. Ka. Nyang keudua. Nyang keulhée. Wadahikina bil kibri. Wadahikina bil kibri. Sidroe keupala deungon teukabô. Dahiki nyoe sidroe ureuëng rayeuk, sidroe keumandan. Gara-gara teukabô nyan. Hah? Watée kheun pembesar, peu kheueh pembesar daerah, peu kheueh pembesar lam keulompok. Teukabô nyan sidroe. Nyan awai geuh nyan tamong neuraka, ngon ureuëng laén roh gohlom hisab awai geuh nyan tamong neuraka. Bila sidroe keumandan, peu kheueh sidroe keupala, atawa sidroe peumimpin, tapi geuh nyan geuandal-andal ngon teukabô droe geuh. Nyan awai geuh nyan tamong neuraka ngon ureuëng laén. Nyang jeuet keumandan, nyang jeuet teukabô. Wa tijaru bil khiyanah. Nyang keupeuet, ureuëng nyang meukat deungon khianat. Ureuëng nyang meukat, awai tamong neuraka geuh nyan roh gohlom hisab, bila geuh nyan óh watée geumeukat geukhianat. Geukhianat bak timbangan. Geukhianat bak sipatan. Hah? Pokok jih teunama nyang na beuntuk-beuntuk timbangan lam macam geukhianat nyan. Meunyoe tabloe sakai geuh nyan sikilo, geubôi kureueng ôn keudroe geuh. Geutanyoe pat adoe peue na tajingok, céng pikeue geuh nyan. Hah? Nyan geuh nyan awai geuh nyan tamong neuraka singoh uroe kiamat. Wa ahlul rastaki bijahalati. Dan teumasok lom ahli neuraka, awai tamong neuraka lom ureuëng dusun tamong neuraka gara-gara jahé. Itanyoe masyarakat jeulata teuntang huköm agama tateupeue sapeue that. Tapi hana tem meurunoe. Juhala, nyan ureuëng gampông, bila han geutem meurunoe, nyan awai geuh nyan tamong neuraka roh gohlom hisab deungon seubab jahé geuh nyan. Jahé, jahé droe, han meurunoe sapeue that. Nyan tamong neuraka geuh nyan. Ha, geujeuet that meurunoe, kah? Ha. Wa ahlul ilmi bil hasadi. Dan ahli ilmu deungon seubab dengki. Ha, dak ureuëng mita iéleumé, tamong neuraka cit, tapi meunyoe na lam até dengki. Peue makna? Ya, yakni al ulama'ul ladzina yatlubuna dunya yahsudu ba'duhum ba'dan. Artinya, ulama alladzi nyang geutuntut ia akan donya, geudeungki seubahagian akan seubahagian. Nyoe nyang keunam. Nyang keunam teumasok lom ureuëng tamong nuraka deungon seubab nyang keunam. Sidroe ureuëng ahli ilmu tamong nuraka geuhnyan deungon deungki. Maksud jih sidroe ulama, i geuhnyan geujak mita iéleumé kareuna donya. Na timoh lam até peurasaan deungki keu ureuëng laén, nyan beurati geuhnyan tamong ilmu, peue kheun tamong nuraka geuhnyan gara-gara deungki. Nyan, deungki keu ulama nyoe, deungki keu ulama jih, deungki keu teungku nyoe, deungki keu teungku jih, sapa pun. Nyan meunyo apabila geuhnyan geujak mita iéleumé, geujak tuntut ilmu kareuna donya. Nyan, ka. Fayanbaghi lil alimi ay yata'allamal ilma liyatluba bil akhirah. Maka seupatôt bagi ureuëng nyang mita iéleumé bahwa geumeurunoe ia akan ilmu untuk tuntut deungon nyan akan akhirat. Geutanyoe ureuëng nyang mita iéleumé, nyan tajak meurunoe iéleumé nyan seumata-mata ka sa keu akhirat. Meunyo geupeugah lam kitab tasawuf laén, antara laén óh watée tamita iéleumé taniet lam até untuk tahilangkan jahé ureuëng laén. Nyoe ka mita iéleumé aju. Watée kana iéleumé singoh bina jahé-jahé gob lôn peugadôh gara-gara lôn kana iéleumé. Nyan salah saboh kasat geutanyoe nyang jroh untuk tamita iéleumé untuk peugadôh jahé gob. Teuma meunyoe takasat tamita iéleumé untuk peugadôh jahé gob, na ureuëng laén nyang meungerti, nyang muphom cit cara peugadôh jahé gob. Maka meunyoe nyan tujuan tapeugadôh jahé gob tamita iéleumé, kana ureuëng laén nyang peugadôh jahé, hana peue deungki. Hai saban tujuan tanyoe ka trok. Nyang keuh geupeugah idéh, salah saboh tanda tanyoe hana ikhlas tamita iéleumé, di saát na ureuëng mita iéleumé laén, beungéh teuh. Ha, deungki teuh, nyan beurati hana ikhlas tamita iéleumé. Boh meunyoe tujuan tamita iéleumé untuk menghilangkan jahé ureuëng laén. Untuk menghilangkan jahé ureuëng awam. Teuma meunyoe ka ipeugadôh lé ureuëng além laén jahé gobnyan, ureuëng laén nyan ka hana peue tairi tanyoe. Sabab tujuan peugadôh jahé. Nyan. Lagée meuseue tanyoe meunoe. Nyang target tanyoe meuseue bak teumpat nyan bék muteun. Tanyoe nyan keu lampôh teuh, taeu lampôh nyan sayang ka muteun. Cukôp le bak Seurapoh, cukôp le bak Beurunyong. Reuncana tamita parang tanyoe untuk taneucah lampôh nyan. Mang ka icah gob, beungéh teuh. Gob ka icah lampôh tanyoe, ataupun gob ka icah lampôh nyan, nyang target tanyoe beutanyoe cah. Kana hana meuta-eu lampôh ka muteun. Toh gob laén nyang siap parang nyang tajam, ya cah atah nyang tanyoe program. Peue beungéh teuh. Ka troh target tanyoe beugadôh uteuen. Nyoe meunan cit. Tanyoe tameununtut nyoe tujuan peugadôh jahé gob. Nyang jahé nyoe lagée uteuen, kai peugadôh lé sidroe ureuëng laén. Peue beungéh tanyoe. Ka? Nyang ka lagée gob.